Ntawm no kuv hais ib txog dab neeg kuj yog neej neeg hais los ntawm niam tsev Zoo xeem Yaj. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias Xia Vaj hlais caj dab. Es peb niam txiv kwv tij neej tsa, peb sawv daws koom mloog nawb, koom mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nws ho zoo li cas. Thaum 1971 es peb tuaj mus kawm ntawv nyob rau Xam Khub na, nyob rau Xam Khub Lav Kaum no, peb muaj plaub tug Hmoob xwb os, plaub tug Hmoob ces cov ces yeej los yog cov Phub Thawj thiab Nplog xwb li na. Muaj 200 tawm leej los peb Hmoob tsawg tsawg na. Ces peb nyob ib hoom na, peb plaub tug Hmoob peb nyob ib hoob ces ob tug nkauj Hmoob Xyooj os, kuv tsis hais npe na, vim tias sawv daws tseem nyob, ob tug nkauj Hmoob Xyooj ho ib tug nkauj Hmoob Vaj. Ob tug nkauj Hmoob Xyooj ne ces nws tuaj rau ib lub moos Moos Ngas tuaj yom, ho tus hluas nkauj Hmoob Vaj ces tuaj Xib Nyab Npaum Lis tuaj, ho kuv ces tuaj Moos Nab Maum tuaj. Ces peb tuaj mus nyob tom uas Xam Khub, tom Lav Kaum rau na, ces sab tid yog muaj ib zos pej xeem Mab na, ces lawv hu ua zos Naj Cav. Ces muaj ib hnub niag na, muaj ib hnub ces yog lub 4 hlis, lub caij ntawd yog lub caij uas nim no lawv luaj teb es lawv hlawv teb na, lawv hlawv teb es muaj cov niag ntsuag tob puam es tuaj ua ntsuag nkov hauv tej hauv paus na. Ces muaj ib hnub ntawd ces thaum sawv ntxov na ces peb sib yaum, ces peb peb leeg peb sib yaum. Ces ib tug nkauj Hmoob Xyooj thiab kuv thiab tus hluas nkauj Hmoob Vaj peb sib yaum ces peb hais tias, nim no peb mus lov cov niag ntsuag quav hlawv no los noj, hnub no yog vaj xaum lawm peb mus lov no ces peb ib leeg nqa ib lub hnab dawb, tab sis tus hluas nkauj Hmoob Vaj ntawd ces tus ntawd hu ua Xia Vaj no, nws tuag ces hais nws lub npe na, Xia Vaj ces Xia nqa ua ib lub hnab thiab ib rab riam, rab riam tw os. Ces peb tuaj ntawm ua hoo hiav mus rau tod ces pab maj li yog 100 mev, tuaj mus tshwm plaws rau tom kev ntsuab uas tus naj Huam Yas, dej Huam Yas es Lav Kaum ntawd. Thaum peb tuaj mus txog ntua ntawm kev ntsuab ntawd ces xyov tsis paub tias nws muaj nws lub hom phiaj li cas na, ces nws cia li hais wb tias, kuv nqis nqa riam ces kuv muab kuv rab riam rau ntawm ua qaum kev no na, ces nws muab coj mus zais kiag cia ces peb tseem mus peb taug kev nqis hav tuaj lawm. Peb tuaj mus ces peb mus lov lov ntsuag tau ib leeg ib hnab ces peb rov qab los txog rau ntawm rab riam no ces tsis yog yus hauj lwm ces yus kuj tsis nco qab thiab lauj, wb kuj tsis nco txog rab riam thiab na, ces xyov nws nqa los tsis nqa, ces nws kuj tsis hais wb li thiab. Tiam sis cas los txog nram hoo hiav ces hnub ntawd tsaus ntuj 3 moos, 3 moos es txog caij mus da dej thiab ntxhua taub hau ces tus hluas nkauj Hmoob Xyooj ntawd hais kuv wb sib yaum wb tias wb mus puag tim ua nim no mab Naj Cav tid wb mus ntxhua taub hau. Thaum ntawd mas peb pheej mus ntxhua taub hau mas tsis muaj tshuaj na, ces mus ntxhua lawv cov kua txhuv es lawv muab teem cia na, ces wb mus thov cov niag kua txhuv ntawd ntsis thiab mus da dej tid. Ces wb mus da dej tag thiab ntxhua taub hau tas lauj, ces wb rov qab los, wb rov los txog ntawm ntu zos ces muaj ib yim mab, ib yim mab nyob ntawd ces tus thaub ntawd ces nqis tuaj hais rau wb hais tias neb mus mas neb mus hais rau Xia Vaj na kom nws nqa plaub tsib txiag yeeb tuaj rau kuv haus os. Tus ntawd mas nws quav quav yeeb os. Nqa plaub tsib txiag yeeb tuaj rau kuv haus mas kuv thiaj tuaj thov txim rau kuv mas kuv thiaj li zam nws. Hnub no muaj hej tsis zoo kuv los pem teb los na, mas nws deev hluas na, kuv pom nws deev ib tug hluas nraug yog Koos Lam Lias nyob pem Kob Noj. Mas ua ib ej hauv qab ke ces kuv saib kiag ntawd ob ze ze kiag ntawd xwb ces kuv twb tsis fim hla los mus lauj. Ces yog Xia Vaj lauj, ces nws muab txoj phuam teem kaum coj los vov nws lub ntsej muag xwb. Ho tus hluas nraug ces yog cov neeg nyob pem Koos Lam Lias na, kuv paub lawv tas. yog nplog na. Ces kuv cia li maj mam nyas nyas hla los lawm. Ua cas yuav ua es tsis mus ua deb, es yuav ua kiag ntawm ntu kev rau peb tej laus. Yog peb yuav hais peb kev cai mas yuav tau hu peb plig lawm, nws hais li. Yog tias kom nws nqa yeeb tuaj rau kuv plaub tsib txiag no ces kuv yuav tsis hais rau ua huam naj hoos hias no. Ho yog hais tias nws tsis tuaj thov txim na, tsis nqa yeeb tuaj plaub tsib txiag tuaj thov kuv mas kuv yuav hais rau huam naj hoos hias nej na. Wb tias koj txhob hais, peb Hmoob tsawg tsawg thov txim thov koj txhob hais, wb mus wb mam mus hais nws. Nws kuj txom txom nyem thiab, tab sis mas hais saib ua cas nws puas tuaj thov koj, muab me ntsis nyiaj tuaj rau koj na. Ces nws tias ua li na, tsuag lauj. Ces thaum wb los txog tim hoos hias lauj, wb los txog ces wb hu nws mus rau pem qaum tsev na, ces wb hais nws tias, tag kis no peb mus lov ntsuag es puas yog koj rab riam es koj rov mus nqa es koj mus ua muaj hej tom kev lawv ua cas rau koj? Wb mus txog tim uas pej xeem zov na, pej xeem hais li Phom, tus nws hu ua Phom Caw no. Phom Caw hais li ntawd rau wb hais tias los pom koj thiab ib tug a koos Lias lawv neb sib deev tom kev mas kom koj nqa uas nim no plaub tsib txiag yeeb mus thov txim mus rau nws mas nws tsis lees rau huam nab hoos hias. Ho yog tias koj tsis nqa plaub tsib txiag yeeb mus thov txim thiab mus hais nws mas nws yuav lees rau huam nab hoos hias. Kev cai Nplog kev cai Mab lawv mas lawv yuav kom hu plig, ua tsis zoo rau lawv pom lawm mas yuav hu plig no lauj. Saib koj hais cas, puas yog tag kis no koj rov mus nqa riam koj ua li los? Ob tug, kuv tsis tau ua, nws lam has txim rau kuv xwb, nrhiav txim rau kuv, kuv tsis tau ua na. Kuv tsis nco qab rab riam mas kuv kuj rov mus nqa kuv rab riam tiag, tab mas kuv tsis tau ua li ntawd. Ces wb kuj tias koj tsis tau ua ces kav liam. Ces txawm tas li os, tas li ces nim no tsaus ntuj ntawd peb pw ntawd na yom, tsaus ntuj ntawd ces yog vas xaum tsaus ntuj ntawd yuav tawm as thiv tag kis na ces peb pw ces nim no tus ntawd Xias Vaj nws mas nws pw lub qhov rooj ntawm uas nkag kiag rau npawb ib os, ces tus nkauj Hmoob Xyooj pw npawb ob ces kuv pw npawb peb, ces tod ces yog ob tug poj daum los, ces Mim Xyooj pw rau sab pem nrog cov poj nplog na. Ces nim no tag kis as thiv, tawm as thiv no ces peb noj tshais tag peb nyob ua si, peb kuj nyob ib hnub, nyob nyob ces twb tsaus ntuj thiab lauj, tav li lub caij yuav mus da dej tej thiab lauj, ces peb tseem mus ua si rau pem ua nim no ob niam txiv a cas tsev na, pem ces yog ob niam txiv a cas Hmoob. Tus poj niam los yog nkauj Hmoob Vaj thiab, ces nws kuj khwv khwv lawv ces wb caum nws mus, peb mus nyob pem ces nim no tus nkauj Hmoob Xyooj tseem hais rau tus nkauj Hmoob Vaj ntawd hais tias, Xias, koj tsis mus thov Phom Caw tid na, lawv hais tias tag kis vas cas mas lawv yuav muab koj xam luaj, lawv muab koj luam koom sau npaws xam luaj ywm koom no ko no. Ces nws teb tias, lawv ua los lawv ua lawv mas tsuav hais tias tom qab no lawv tsis txaj muag, lawv tsis ntshai, lawv xiam ntsej xiam muag ces lawv ua lawm. Nws tseem teb tus niag muaj plhus ntxiag thiab os. Ces tag ntawd ces tsaus ntuj peb los da dej peb los pw na, peb los pw ces ua cas tsis hnov lub kaj ntug, lawv khob kev lees sawv ces wb sawv ces twb tsis pom nws, tiam sis xav tias nyias mus ntxuav nyias muag thiab nyias mus vaj mus ywg zaub tej lawm no yom. Ces thaum ntawd nyias ua nyias tej zaub no ces ua cas txog caij ntxuav muag tag lawv khob kev lees khauj hoob na ces peb los ces peb mus khauj hoom txhua nrho na cas tsis pom nws li, tsis pom li. Peb kuj zaum ua ke thiab cas tsis pom ces wb thiaj hais na, wb tias, o, cas tag kis no tsis pom na, es tav no kuj tsis pom los li thiab es yog ua cas ne no ces ib tug nplog nyob mees Naj Maum thiab os, ob tug phooj ywg nplog, ob tug me tub nws tuaj pem Naj Maum thiab ces ob tug, ib tug hu ua Thauj Ij, nws thiaj teb hais tias, nag hmo Thaum khoob khuab tag es lawj mus na, nws los qev kuv rab me nyuam riam ntse hau lawm, tab sis kuv xav tias nws mus ua noj, yuav mus ua zaub ua mov noj xwb no, kuv kuj muab kuv rab riam rau ces nws tsis xa kuv los txog rau nim no no ces Khu tias, Au, yog lauj, yog lauj, yog nws coj mus txo nws no ces tsis kawm ntawv lawj los, peb sawv daws lawj tso no ib hu lawv tes las hoob los seb tso luam ces peb muab faib mus nrhiav no ces hais sawv daws lawj lauj, ob peb hoom los lawj tag ces los luam, luam koom tas ces lawv muab faib ua nim no plaub pab, ib pab ces nrhiav taug kev ntsuab mus rau ko noj, ib pab nrhiav taug kev rov tuaj rau nram Moos Xais, ib pab ces taug dej nqis hav, ib pab taug dej nce toj. Nrhiav txog 11 moos tsis pom li lauj, ces sawv daws rov qab los tsev, rov los ces tshaib plab los noj mov tag ces ua cas kuv ho mus rau pem qaum tsev na, mus xyuas kuv tus poj qaib rau pem lub nyuag cooj qaib nyob pem qaum tsev, ua cas kuv mus pem ua cas pom ob peb tee ntshav ces kuv xav hais tias ntshe yog nas tom qaib no ces kuv taug kiag mus rau pem no ua cas liab vog dua pem lawm thiab. Ces kuv txawm los hu lawv tias, Ub, nej tuaj saib pem no ntshav liab vog saib puas yog na, los nas tom qaib na no ces lawv txawm dhia tsaug zis tuaj coob coob lauj. Ces cov txiv neej nam tsuag tsuag mus ces lawv tias, Ub, yog lauj, pem no mas ntshav hlob hlob tsuag tshis dua puag pem no ces dhia coob tuaj mus ces thiaj li tuaj mus xyuas ces, ub, lub ntawd nws mus tuag no pas mas li 100 mev na. Nws ntxhab nplem nplav ua lub nyuag pov roob ntxhab nplem nplav dua saud os ces nws mus txog saud ces nws pus pus nws txoj sia mus txog rau saud nws sab sab luag luag tej nplooj qhuav mas swb tej pawg nws luag luag nws txoj sia mus txog rau saud ces muaj ib tsob ntoo nkoj cag. Tsob ntoo nkoj cag ntawd ces nws tseem muaj cov niag hmab nreeg ntau ntau, cov niag hmab txiv kub nyug soob es ntsuab vog ntau ib niag tauv, ces muaj ntsaum daj coob li na. Ces nws cia li nkag mus chib liag rau hauv thooj niag hmab ntawd lauj. Ces niag ntshav ntau ntau, ntshav lo plaub hau los lo tej ib ce tag, ces ntsaum daj tuaj noj ntshav ces muab nws noj nws tej ib ce tej plhu tej caj dab los ntsaum puv tag ces nim no nws tsis txawj tua nws na, ces nws tsis tuag lauj. Nws muab nws hlais caj dab, hlais tho a ham tho ua mov thiab zaub mov nqis mus ces tu tas los mas. Peb ua neeg nyob ne ces ob txog sia ces yog ob txog qais xwb, yog ob txog qais tu ces tuag, ob txog qais loj tsis tu ces tho a ham tu tas lauj. Ces nws hais lus mus ces sawv daws hais lus rau ces nws qhov ncauj ua nkuj nkig, tab mas tawm pluj pleg rau nram yav niag tho a ham es sib txuas nws txaij txaij sib to sib to zoo li cov niag kab hlua nees na. Ces lawv thiaj li muab nws lauj los, muab lauj los ntsaum coob ib daig daig ntsaum nws caj dab puv tas mas. Nws tias nws muab xa maj muab nws ob txhais tes mus dua nws caj dab na, nws tsis tuag ces, ntshai nws tsis tuag ces nws muab dua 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 nws ob txhais tes los ntshav tag ho rab riam ces pov ntawm ib sab. Ces lawv thiaj muab nws nqa los rau nram Hoo Hias no. Ces Khub thiaj hais tias, Khub luas ces Khub tias, sawv daws ua ib kas phaj na, sawv daws ua ib kas phaj tso yuav mus nrhiav tsheb. Thaum ntawd mas tsis muaj tsheb ces muaj Suav ib xam nav Suav nyob ze ze ntawm peb pem uas choj xwb ces nws tias peb sawv daws hav xam ntsej muag Hoo Hias na hais tias yog nws tawm mus tso zis hmo ntuj es tub sab tua, es kom hav xam tau peb lub ntsej muag Hoo Hias thiab, peb yog ib lub Hoo Hias xam Khub ua cas ho yuav kawj tej no no ces sawv daws pas kas sawv daws ua ib lub siab ces Khub thiaj mus hais rau nais phaj xam Suav hais tias yog nws tawm hmo ntuj tso zis tub sab tua no na ces ib pliag xwb ces lawv tuaj kiag lub tsheb nom na, tuaj tsheb nom ces lawv muab nqa hlo rau hauv ua nim no lub tsheb ntawd thiab ces lawv muab kiag peb peb tug Hmoob xwb ces kuv yog tus yau ces lawv muab kiag kuv ua ntej nrog lawm lauj. Ces peb mus txog puag nram hoo mom Suav nyob nram Lav Xya na, nyob nrad ces nyob nram Lav Xya tab sis mas nyob puag pem qaum kev no, nyob pem ib nta toj kwj ha pem ces peb thiaj mus txog pem ces Suav muab nws cov plaub hau los ntshav txiav pov tseg tag, Suav muab nws chais taub hau chais do du tag ces Suav muab cov khaub ncaws hle tsuag tag los ntshav li ces Suav muab kiag ib hnab xab npum rau kuv ces kom kuv coj mus ntxhua ces kuv cab los tawm ua hoo maum rov rau puag nram kev ntsuab. Ces taug kev los mus hla lawv lub liaj ntawd los mus rau puag tim thaum lub zos Lav Xya mas tseem nyob tim ntug dej os. Ces ua ib siab los mus ntxhua cov khaub ncaws, niaj hnub mus ntxhua khaub ncaws li ntawd ces niaj hnub tu. Ces lawv muab ib tug hlau txuas kiag nws tho a ham daim cov zaub mov nqis ntawd ces lawv muab ib lub nyuag cav coj los ces lawv tsuj ces lawv nqus cov niag paug thiab cov niag ntshav teb niag tais ces lawv pheej kom kuv nqa, thaum twg yog puv ces lawv kom kuv nqa. Ces kuv nyob li ntawd lauj, nyob nyob tau ib as thiv na ces lawv ho pauv. Ib as thiv ces lawv pauv rau tus hluas nkauj Hmoob Xyooj uas peb mus los ntsuag, ces pauv rau tus ntawd tuaj zov. Pauv rau tus ntawd tuaj zov lauj, tus ntawd ces tuaj zov ib as thiv thiab ces txog as thiv thib ob ces lawv ho pauv rau ib tug tus uas hluas nkauj Hmoob Xyooj tus thib peb ntawd na, ho tuaj pauv thiab ces tuaj zov thiab, mas tias peb peb leeg ces zov 3 as thiv ces yog 21 hnub. Ces zaum no cov pej xeem thaum uas Naj Cav tuaj mus kho mob tod ces tuaj mus hais rau Suav, tuaj mus hais tias lawv tus nav hias tus neeg ntawd mas twb tsis yog tub sab tua, tsis muaj tub sab tua, twb ua nws deev ua nim no koos lab lias pem koj noj es peb cov pej xeem tiv pom nws ntshai es nws muab riam hlais nws caj dab xwb, lawv lam dag nej no ces zaum no ces tub qaug Suav lauj, tub qaug lawv Suav ces Suav tias saib tsis taus Suav mus dag Suav no ces Suav tsis kho. Tsis kho ces lawv tuaj hais rau Hoos Hias, lawv tuaj hais rau nais phaj xam tom no lauj, ces nais phaj xam tuaj hais rau Hoos Hias tias kom mus thauj, mus thauj es zoo li ntsis ces muab xa mus rau hoob mom kheem no na. Ces lawv thiaj muab kuv rov qab mus ntsaws nkaus thiab lauj, kuv tau mus lawm thiab lauj, kuv tau mus ces lawv muab kuv xa mus. Ces lawv lub tsheb hoo mom Suav kuj xa los mas xa wb mus rau puag nram hoo mom kheem. Tom qab ces ua ncauj nrus yuav nyuv nyais peb lub hoo hias los mus rau nram nroog thiab os, tom Lav Kaum na, ces kuv lawm. Wb mus nyob nram hoo maum lauj, thaum ntawd lub hoo maum mas tseem txom txom nyem na. Lawv nyuam qhuav ua tshiab thiab ces xov cov taub puam hiab txov ho saud ces vov nqeeb. Ces mus pw mus zov ntawd ces lawv txhaj tshuaj tau ib as thiv ces zaum no hoo hias lawv nyuv nyaib los tag nram no los luag twb nyuv nyaib luag twb ua tau vaj tau tsev tag ces lawv nyaib los tas lauj ces kuv tau rov qab mus kawm ntawv na, zaum no ces peb tau kawm ces kuv rov qab lawm os, mus kawm ntawv tiam sis ze ze ces noj mov ces peb tes las nuai nyob leej twg nuai ces xa mov xa zaub tuaj rau nws noj es cov niag nais maum saib xwb. Ces zaum no los ces noj los noj tsis pheej pho tsis txaus, kam noj kev haus tsis zoo, tsis txaus noj, tsis muaj dab tsi noj. Ho tshuaj los lawv txhaj nyuag tshuaj taj xwaj me ntsis tej nyuag ntawd thiab xwb lauj, ces tsis muaj lub nqus nqus ntshav nqus paug na ces nws huam huam ces xiam vaj suav hnub suav nyoog yuag lauj, yuag yuag ces peb xa zaub xa mov mus los koj xa sawv ntxov mus ib tsam tsaus ntuj koj xa mus los cov qub noj me ntsis li miv noj, txias tag muab nchuav pov tseg muab cov tshiab rau. Tag kis ho xa mus cov tshiab mus txog los muab noj ua dog dig me ntsis li miv noj nchuav pov tseg muab cov tshiab rau. Ua ua li ntawd tau ntshai twb tau ib hlis ntau, tau ib hlis ntau nyob nrad thiab na. Ces muaj ib hnub ces tus nkauj Hmoob Xyooj uas wb mus lov ntsuag ua ke wb thiaj mus xyuas, yog as thiv ces wb thiaj tias hnub no ces Wb xa zaub xa mov ces wb mus nrog nyob ib hnub es yuav tsaus ntuj ces wb mam los no na. Ces wb mus txog ces nws hais tias, Ob tug, cas nag hmo tav su nrig na, es kuv pw ntawm no ces kuv ntsia pem qhov rooj na has cas los ib tug nag nab, nws tsis loj thiab luaj ntiv taw xoo tab ntev ntev ces nws los kiag pem taw rooj ces nce los nce hlo saum kuv lub txaj ces los hais kuv tias, Wb kauv lev yom no ces kuv hais tias, Ua, kuv tsis kam no ces cia li nkag kiag rau hauv kuv qhov ncauj ces tsij kiag rau tom caj dab lauj. Ces kuv lub caj dab ceev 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 ces kuv ob txhais tes tsawv kiag nws lub duav mas kuv lauj thiab kuv tuav rau ruaj los nws yeej tsij qees li lawm ces wb kam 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 ntev loo ces nws thiaj li tawm rov qab na, nws thiaj li tawm rov qab ces nws nqis plhuav hauv ces nws tig hlo ces kuv saib no rov rau pem qhov rooj ces dhia lawm ces, ob tug, kuv xav hais tias ntshe yog kuv txom nyem thiab kuv muaj muaj mob thiab, ntshe yog kuv niag pob ntoo, kuv niam twb tuag ntshe yog tej niag pob ntoo los ua rau kuv xwb. Nws tias, Yog kawg, puas yog koj tsaug zog es koj ua tuav maum theeb los yog koj ua npau suav mas? Nws tias, Kuv tsis tuav maum theeb, kuv tsis ua npau suav ob tug, es kuv yeej pw kuv zoo no, es kuv pw no, lawv cov mob twb pw zom zaws ntawm tej ne, tiam sis kuv qw tsis taus ne, nkag kiag kuv lub caj dab ceev ceev ces kuv yeej qw tsis tau hu tsis tau lawv hais lus twb tsis nrov li ne. Ces wb tias, Ua siab loj mog, ua siab loj es koj mob mob li no, nyob deb deb niam deb txiv es kho mob zoo tsuag es peb yuav xa koj mus tsev mus ua ib thaj neeb thiab mus hu plig es mam rov tuaj, es peb yuav kawm ntawv, peb kawm ntau ntau, peb kawm ntawv ntau lawm es tseg koj na. Tiam sis koj tej ntaub tej ntawv ces muab faib rau peb cov nuav no ces ib leeg hav phiv xauj ib vib xais, peb kawm txog twg los peb yeej muab kais tag sau tas rau koj es koj ua siab loj loj es kho kom mob zoo zoo ces peb yuav xa koj mus tsev mus ua plig ua neeb tag ces peb mam rov qab tuaj es yuav tuaj kawm, kawm tsuag tsuag tag twb yuav tas peb yuav mus ua hauj lwm na. Wb hais li rau nws ces ua cas peb niaj hnub xa zaub xa mov mus ces nws ib hnub nkees zus ib hnub nkees zus lawm, tsis noj mov li lawm ces no cov niag nais maum hais rau peb tias, muaj ib hnub ces lawv hais rau peb tias kom mus xyuas nkees nkees li lawm xyov puas zoo no ces peb mus txog ces nws twb tuag, tuag ces peb mus hais rau xwm xam lawm ces lawv muab tau 10 mev ntaub dawb, ob peb mev phas yas ces kom muab cov phas yas ntawd coj los muab pua muab vov, muab ntaub dawb coj los qhwv es muab nws kwv coj mus faus no ces thaum ntawd ces peb ib nuai no ces tab muaj xya yim leej xwb na, ces peb cov Hmoob ces peb peb tug Hmoob ces peb puav leej mus tag mas sib sib hlub thiab os ib co phooj ywg. Ces peb kuj mus tag ces peb cov txiv neej ces yog ua nam no yog cov kwv tij phub thawj rau cov Nplog xwb ces peb mus ces muab kiag ib tug las coj los rau ces muab chaws qab las kiag muab kwv mus ces lawv muab khawb tsuag tsuag tau lub nyuag qhov ze ze ntawm hoo mom no kwv tsis niam tau thiab neeg tsawg ces muab faus ntawm hoo mom ces mus li pas mas ntshe ib nyuag pua mev xwb ces lawv khawb tsuag tsuag, khawb tsuag tsuag tau lub nyuag qhov txij hauv caug ces lawv muab pham yas pua kiag ces muab cov niag ntaub dawb kauv tsuag tsuag ces lawv muab nqa hlo rau hauv ces muab pham yas vov kiag ces peb ib leeg ib tsuag nroj thaib los rau. Tas nrho ces peb cia li muab av vij voog rau, ces tu siab tshaj os. Peb tus phooj ywg ntawd mas sawv daws ua ke nyob tiam sis nws tuag li dev tuag xwb, peb mus muab nws faus tag. Ua ib qho uas tu tu siab vim yog yus tsis xyuam xim, tsis xyuam xim, hais mus hais los kuj yog yus tsis xyuam xim los yog yus tsis tsheej es ua rau yus niam yus txiv tag kev cia siab, yus mus kawm kawm los yus mus ua dog ua dig mus tas kev cia siab es No tej laus twb tsis muaj ntsej muag yuav tuaj xyuas thaum mob mob, ho tej plaub tej ntug es yuav raug mob li ntawd los twb nplua tsis tau lawv los noj, es niag hluas nraug ces cia li dim dawb dawb xwb, twb tsis tuaj saib tuaj xyuas thaum kho mob, cia li dim dawb dawb ho yus cia li muab yus txoj sia txo, es tuag yog yus tuag, xiam ntsej muag yog yus xiam, es yus niam yus txiv twb tsis kav tuaj twb tsis kav taug yus. Qhov no yog ib qho uas ua li Nplog hais ib qho es an ta lais tshaj plaws, yog ib qho es kev txaj muag rau puas koob puas npe na. Ces hais los li no, xaus tso tseg li no xwb. Zaj dab neeg no ces kom sawv daws xyuam xim thiab tej me tub me nyuam los xyuam xim ho. Yog tias sawv daws tau hnov yog cov hluas los mus kawm los kom yog yus tus yus hlub yus thiab yus hlub luag yus mam mus phuaj pha yus mam nrog luag tham. Yog yus tsis yuav luag thiab luag tsis yuav yus es yuav mus ua tej kev phem kev qias no ces kom tseg na, mog tsis txhob mus ua daug ua dig. Tej yus yuav yuav tsis yog tej no na, es kom sawv daws hnov ces ntsib kev noj qab nyob zoo na. Peb mam sib ntsib dua lwm txoj, nyob zoo na.